is there? It's me o. I'm coming. Lydia, what is it? What's going on here? My friend, I have no other friend in this life, only you. They said a friend in need is a friend indeed. In fact, you are a friend indeed. Please, I have come to say sorry. All the way I spoke to you and treated you. I was so stupid to believe in that Lady P. I was so, so stupid. I didn't know what was wrong with me. Biko, please. It's okay. I'm glad you are back to your senses. And I'm also happy that you've realized your mistakes. I was so stupid. I was, in fact, I have never seen anybody that is as foolish as this person you are seeing here. I'm telling you. Because I so much believed in that woman without knowing the kind of person that she... I told you now. Good to have you again. Thank you. I told you. Thank you. With everything that is happening in the neighborhood, I told my husband I want us to relocate. Okay. Yes, because the neighborhood is no longer conducive. Ị ma na enwe ebe a na-azụ ụmụazị. I cannot bring up my children in that kind of environment. So we have decided to relocate to another area. I'm going to miss you. Don't worry. My gossip mates. I'll miss you. Come inside, come inside. Okay. I prepared something delicious. Are you serious? Yes. Ah, my friend. Good day, detective. Thank you, manager, for responding to us despite the short notice. Do not mention it. We would love to work with the security agents to seek justice for the victim. Thank you, sir. No problem. This way. All right. Wetin be this? Bịa Washirike. Washirike jekete n'iru agawa azụ. Ọ gịnị bụ ihe nwa? Why you come here, come dey look me this kind bombastic eye? I don't understand. You never even ask me what I don chop or what I dey get myself. You just come here, sit down, dey look me like ishi ewu. What is it? Wetin you wan make I talk? Eh? Wetin you wan make I talk? Say my wife no dey trustworthy. Abeg, wait make I ask you question. I no get time for that nonsense wey you dey talk first. Na nonsense. You don bring the lawyer wey go comot me for this place? Yes, Ozugbo nje. I brought SAN, which is Senior Advocate of Nigeria. Then I brought Chief Judge and Supreme Court Judge. They are coming for you. But they said that your chances of coming, be like say na 85 over 15. So 15 of not coming out, 85 of remaining as a prisoner. You be very, very stupid man. In fact, you no get sense. So you mean say with all the money wey I don pump, put for your head, you no bring better, you go bring charge and bail lawyer, come bring for here. Because on a normal day, nobody go open mouth to talk say I kill person. I no kill person. Dem see me for the scene of where they want that dem commit am. In the sin? Yes. That means you are a sinner. Meaning what? You committed sin. You're very, very stupid o. Washirike, shebi you know say you dey very, very stupid. Because me and you dey here dey talk to this nonsense. Luck wey you get be say we no dey for house. If not, why ihe nke aka? With which hand? You know how they take beat you. No be only hand, entire issue now. You will understand that I'm not joking with you. Stop all these things that you're doing. You wanted to come out the base from the main point. Why are you seen as an ashawo? Mụwa? Yes. Meaning what? Washirike, you dey call me ashawo? Why you agba ashawo? So I dey do ashawo, I dey bring food for house, you dey open, I dey bring my chicken and turkey, you dey chop am. I dey do ashawo, I carry motor, I carry motor give you, give you, put learner for you, carry key, give you for hand, you collect am. Come carry my motor, dey carry all these small small girls. Which motor? Wey their bros don fall. Which motor? Eh? That nonsense, plenty Nigerian use, wey be say na aka nkịta, they turn am to aka ewu. Eh? Now you bring am come, they call am motor. Which is the motor? Wait. Eh? That motor, now you open mouth say na aka nkịta. And na from ashawo you buy am. How much you get? You wey be okada man, you no dey shame. You marry wife, wetin you take come marry me? No be goat wey don dey die. Since that time reach today, wetin you don give my mama? Wetin you don bring give my papa? I don deposit many things. See, you come police station, come fight me. Well, you know why I dey thank God? Be say I no get next of kin. Because if to say I get next of kin, ah, my heart for don break because I no get pikin wey I for put there. Now you, this your stupid head I for put there. But as e dey now, my millions today dey breathe for inside bank. I don see say your BP don dey rise. I wan advise you. If you go there, tell them to give you VIP room because I go dey handle your wealth. I go dey grow from thousand to billion to trillion to zillion. No be thunder dey go fire you, fire your generation. I've always known. Amaara m. Kemgbe m doro mara gị, the only thing that you know how to do is to become a digger. You know how to dig. I no take insult. You will go gold, you dey dig. But let me tell you, it's not. You see, this my money, you cannot even see it. Talk of digging it. Eh, no, no, this money. You useless man. Your news dey everywhere say you and your colleagues are professional housewife ashawo. Meaning, kobo kobo, ashawo kobo kobo. Let me tell you, if it is ashawo kobo kobo, you no go see turkey chop. You no go see chicken chop. You no go see motor ride. Me wey you dey call ashawo, no problem. If you no go comot me for here, I have ways wey I go take comot here. Yes. Is that a threat? And if I comot, You no go comot. I go deal with you. You no go comot. I go pepper you. You no go comot. I go deal with you. Police! You no go comot. Oh, police! E get accomplice wey dey here. You see? Police! Officer! Listen. Offi! Hey, Ogini, what is it? The only way to sort you out is for you to make me the next of kin. Thunder, but you, If not, you will die here. Police, see, take her to prison. Thunder wey get akwara, destroy you. Akatakata. Destroy your generation. You're a very useless man. See, make I tell you. You want to dig in my money. See that marriage? Don't end. In fact, not avoid. You are a prisoner forever. You are a prisoner. I am a free man. You no fit. Police! You see, eh? You see this country wey we dey so, eh? Na money. Money where? I get the money. Your money is now. You see this my money go bring me out. It's my money. And if you bring me out, you don finish. I don freeze your account. Offi! Offi, wetin? You're welcome. Thank you, ma. Hey, you're so beautiful. Thank you. Welcome. Thank you, mother. Ah, so you are the girl that my son wishes to marry. Hey! Yes. God, I thank you. Welcome. Thank you, mother. Welcome. Thank you. And he said you are from this our community, am I right? Yes, not too far from here. Really? Hey! And whose daughter are you? I am Chijioke Njoku's third daughter, ma. Chijioke Njoku? You know him? The palm wine tapper. Any problem? No, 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 no problem. No problem at all. Chijioke Njoku, the palm wine tapper. The palm wine tapper. Eziokwu. You are welcome. Thank you, ma. Let me go inside and bring something for you, oh? Okay, ma. Thank you, ma. Thank you. I'm grateful. Yeah. You have started. That family is a cursed family, Henry. The women in that family do not have husbands. All their husbands are dead. Dead, as in dead. I did not ask you to go and bring a girl from that kind of family. That family is a cursed family. And you're arguing with me. Here. Here. Henry, what I see sitting down as an old woman You cannot see it even on the top of an iroko tree. You see? Eh? Yeah. Okay. Just look at the national embarrassment. Yeah? I've been inundated with calls and messages from different people. How could I have allowed things go south? Guy, if you check this thing well, na we fuck up. Na we fuck up. If I say we man up, begin do wetin we suppose to do, dey take care of our family, our responsibility, this nonsense no go happen. So no dey blame them. Na we fuck up, guy. Na we fuck up. Check am well. Na you fuck up, no be me fuck up. Stop putting it that way. Na we fuck up. No dey generalize it. Na you fuck up, no be me fuck up. What are you trying to say? Oh, guy, make I tell you true, eh? I know your story, nigga. Na because say your wife dey do this ashawo wey dem dey do. Dem dey do to baff you up. All these things wey you wear na borrow borrow. Na your wife make you dey okay. So no dey speak English. See, what I don't understand is the reason you're trying to cover up for them. They really got what they deserved, all right? Listen, like I told you before, my marriage with Rhoda is as good as finished. Eh, as good as finished. Eh? Na me you dey speak for left for guy. I know your, Brokele, I know your story. But then why your boy? Listen, you dey talk this thing now because your ATM dey with you. You are the next of kin in her account. That is why you are here speaking English for me. Listen, guy, make I tell you true. You see that place where your wife dey? Na you cause am. Ị na-akọ bullshit. You're talking nonsense. Arrant nonsense. Don't make me call you big fool o. No try am. See, if you no bring your wife out, if karma visit you, you see this your mini bar hair. Karma go turn this bar hair into expressway. Now, do you want to fight me in my own compound? Which compound? At my own gate. This is Rhoda's house, my friend. Go back to ghetto. Are you mad? But Okay. This guy. It's all right. It's all right. Am I mad? Can you leave now? Like, seriously? Can you leave now? Guy, I go let you. No dey deceive yourself. I am losing it. Can you leave now? Nga, guy, no dey respect. Eh? It's not by ibu ibu. Guy, I don't want to pempe inside. If you no comport, I go lose. Can you hear now? You're very stupid. You're the stupid. Like you're the kind of mkpụrụ mmiri. You're the guy from the slum. Listen, mkpụrụ mmiri is just a step up. Guy, pịa mkpụrụ mmiri, pịa ntị na ozugbo. Abob, you don't forget how I was feeding you when you dey for gutter dey pick ngwongwo like all those Hausa people wey dey pick pins. Overfeeding don dey affect you. So na me you dey try cap give me now. Na too much feeding bottle dey make you dey forget say I be your senior. No respect. Guy, I go let you hear now. Thunder fire. Guy, calm down. Thunder fire. You dey mad? Thunder fire you. I go lift you. I go enter your life. I go know wetin dey I go enter your life o. No touch my car. I go nod you. Come on, this one. I go nod you. Come on, this one, my car. You dey mad? Come on, this one, my car also. Wetin dey do you? You know, I keep wondering how things went south. I just wish we can all just go back to the way we were living our lives. Before I became a part of it, yeah? Exactly. Listen, babe. The law is going to deal with us. Trust me, we are not getting away with this. We are not. Why would you say that? We did not even kill the man. He was already dead when we got in there. That's what you think. But believe me, my dear, it's your word against theirs. We were caught red-handed. I've arranged for a lawyer to defend us. You will? Okay. That's nice. Yeah. What about Patricia? Patricia. Well, she'll have to sort herself out. Yeah. Her case is different. She killed the man. And his family wants her dead. We're not gonna try to add our heads to their collection. What did he do to you? What did my son? I hope you're happy now. You're happy. He told you he wanted you to leave him. You killed. I did not kill him. He was the one trying to kill me. I simply defended myself. That would have been better. That would have been very nice. Because you and your family, you are evil. Now, you added my son into the list of men you and your family sacrificed. Patricia. Patricia, I hate you. I hate you, Patricia. Officer! Hey! I hate you. I wish you die a shameful death. Ah! Tufiakwa, Patricia. Patricia! Ọkwa gị you! Hey! Jim, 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 you! You, Patricia, you. My son. Ọfụma. Is this reality or something else? It's about time. I need to stop them. Really? You ladies make me laugh. I mean, how can you be so comfortable? You just relax and you're okay with being just housewives. Don't you want to be greater? Look, let me teach you how to make good money, legit money. The kind of money that only the wives of Arabian kings control. Let me show you the real way to financial independence. What do you say? No. We say no. What are you saying? Yeah? You don't even know wetin dey talk. You just dey enter dey talk. No. I wonder. You know say she dey talk. Don't listen to this lady. Everything she's saying is a gimmick. She's trying to confuse us. Do you understand? If you listen to this lady, we will lose our marriages. Apart from that, we will have a very miserable life. Don't listen to her. Me, I am contented with my life the way it is. Me? Oh, Gimmick? Yes, you. You. Sharon. Yes, you. I saw everything from the beginning to the end. It's all tricks. You're trying to play tricks on us. I am contented with what I have. I am, and I'm sure my friends will also be contented with theirs. Worst case scenario, I will sit back and manage what I have and wait for my husband to return from his trip abroad. What is this? Eh? What? Sorry. Hello? What? Right away. Right? Oh my goodness. What has gotten into her? Talking about me? My husband will soon be back. So I have to go. Okay? You were never brilliant anyways. Listen, Adanna, don't mind your friends, okay? I will show you the way. By the time you make plenty money, they will envy you. I said, don finish? Adanna. You don finish? Yes. Abeg, I wan advise you. This fake life wey you dey do since wey we know you, no be say you don get 1 naira. Yes, you go stop am. Make e no for kill you. Abeg, stop this. Hey, you too live fake life. No be to wear earring, bring big earring, shine shine, everything you put am inside water now, you go wash finish. My sister, stop this life wey you dey live. E no go help you. People dey turn relationship experts. Now you carry your own, come spoil our marriage. Na so e be you. Abeg, abeg. If na so e be you, leave me. Even if my husband no dey get himself, we go dey manage this life until miracle wey dey from heaven touch our lives. Abeg. Adanna. No disturb me again o. Did you people have a meeting about this or what? No disturb me. I am not what you think I am. Abeg o. I am not what you think I am. I say abeg, abeg, abeg. I am not. Make I call you for phone. I no get your time. Adanna. I say I go call you for phone. Eh. So you people have been having meetings about me. Jesus, what is going on here? What's going on here? So, Sharon, what's good? Looks like your plans didn't work, right? Almost. Until that stupid, dumb bitch ruined the whole damn plan. That's really crazy, you know. So what do you think we should do now? Try again. We keep trying. First off, we need to relocate to a new neighborhood where we can find a new set of desperate, horny, and lonely housewives. My love. Oh my God, I missed you. I missed you so much. I miss you more. Look at you. You are beautiful. You know what? I have something for you. I bought this for you. Huh? Yes, for you. My love, say no more. Good things come to those who wait. And I believe you deserve the best, my beautiful wife. Thank you. Don't cry, don't cry. I love you so much, my darling. Thank you for everything. Thank you so much. Thank you for waiting for me. Oh my God. Thank you. Thank you. Yeah, this morning now. We go this is so I can take good care of you. No, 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 no. No, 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 no. We won't follow to catch our cruise. Anywhere the money dey, na there we dey go. Na the life we dey find. Na money we dey find. We won't follow to catch our cruise. Anywhere the money dey, na there we dey go. Na the life we dey find. The kind life wey I need, the kind life wey I see, the one I imagine, no be the type of one I be. I want to spend my money, chop my money, flex my own money. I want to umu balalala. I want to turn my life around. I go do everything I need. I go go anywhere I need. I must to find my own moolah. No need to beg anybody for moolah. I want to spend my money, chop my money, flex my own money. I want to umu balalala. I want to turn my life around. Money we dey find. We won't follow to catch our cruise. Anywhere the money dey, na there we dey go. Na the life we dey find. Na money we for not to catch our cruise, oh. Anywhere the money dey, na there we dey go. Na the life we dey find. The kind life wey I need, the kind life wey I see, the one I imagine, no be the type of one I be. I want to spend my money, chop my money, flex my own money. I want to umu palalala. I want to turn my life around. I go do everything I need. I go go anywhere I need. I must to find my own moolah. No need to beg anybody for moolah. I want to spend my money, chop my money, flex my own money. I want to umu palalala. I want to turn my life around. Money we dey find. We want for not to catch our cruise, oh. Anywhere the money dey, na there we dey go. Na the life we dey find. Na money we dey find. We want for not to catch our cruise, oh. Anywhere the